longthung. Jaboni takhuk tai bukhuk song, jotono no paiphlai hambai ma yapharo. Chini choba obo puilaya, tai tini obo chini paithak chobaya. Tini chwng Udaipur town o Tipra Motharok deputation rwna phaithani somosto rajyoni o district ni borok nugwi tongo, rajyoni joto borok nugwi tongo, tini joto rajyoni, rajyoni protekta district magistrate no omo khe chwng hai khe kuthum laiwi chini Tipra Motharok deputation rwi tongo. Ektani chini dabi, chini dabi bwskangni village committee nirbachon khainani. Phiyaba buni sai dabi kotor chini tongkho. O dabi wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland nangnai. Chwng Greater Tipraland nangnai. Greater Tipraland nana swkang chwng village committee ma nagranai. Takhurok bukhurok village committee nirbachon khaiya wngkhai thangnai 2018 ni simi BJP IPFT sarkar phaimani yagulo village committee rogo protekta chini VC rogo kunu development samung khaijakya. Tini yangkhe BJP IPFT sai tongo, borok rajyoni development khainai, upojati jonojatini dordi hini sai tongo. Phiyaba 2020 o CPM ni mayor paimani yagulo 2021 jora BJP IPFT rok chini nirbhor ADC amchaio dokhol khlaiwi borok sason khaikha. Kintu bar ajang kunu nirbachon khaijakya, mungsa phano khaijakya. Haikhe se borok tini 1 bosor meyad pari rikha. Othocho songbidhani mote hingkhai jodi 6 mas jora tei kunu nirbachito omo kwrwi hingkhai panchayat kunu din chalok maya hwnwi. Kintu 6 mas ya, 1 bosor meyad lai thangkha. Aboni pore bo 2021 o Tipra Motha chwng tini sorkar gothon khaikha ADC hapango. Tini Tipra Mothani sorkar phaimani yagulo 6 mas lai thangkha. Tak porjonto village committee no twiwi rajya sorkar wansukya. Chwng wainwi waitham chithi rikha, aboni yagulo bo nirbachon khaina bagwi borok kunu initiative naiya. Tar mane BJP rok je sai tongo, omo belai kheno tatal kok, omo chwng proman nukha, srai srai khe nukha. Kajei chini andolon village committee simiya, chini andolon taibo kotor tongkhu. Jodi o village committee nirbachon bwskangni masni bisingo khaiya khai, chwng taibo andolon kotor ma thanglainai. Nang joto koto gosibai! Gosibai! Greater Tipraland! Ayuk lokthok! Greater Tipraland! Ayuk lokthok! Bubagra! Ayuk lokthok! Bubagra! Ayuk lokthok! Tipra Motha! Ayuk lokthok! Tipra Motha! Ayuk lokthok! Jotono khulumbaikha. Ani o kisisa kok samani tini no pandani bisingtwi oro mwthak sinai, jotono koinai, kaham kwrwng khe phaikha, kaham kwrwng khe chwng thanglainai, tere tere thanglainai, jotono tur tur khe thanglainai. Hambai, khulumbaikha.